Qaqortumi mittarfissaq pilersaarutaasumit minnerulersinnaavoq. Attaveqaqatigiinnermut Naalakkersuisup Inatsisartunilu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap akornanni ippassaq siunnersuisoqarnerani naalakkersuisoq taama saqqummiussivoq. 50-ikkunni meeqqat Danmarkiliartitaasut ilaat pillugu Nunatta Katersugaasiviani saqqummersitsineq Qanoruup naalernerani aamma takusaqarfigisinnaavat. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kim Kielsen angallatini kammalaatiminut attartorteqqammerlugu nipisattassiissutinik qaffaaqataanera pillugu kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap naliliinini ataasinngormat saqqummiuppaa. Tassanilu Kim Kielsen sakkortuumik isornartorsiorneqarpoq. Tamanna Naalakkersuisut siulittaasuata tusaatissatut tigullugu KNR-imut allappoq. Ataatsimiippugut. Kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap sakkortuumik isornartorsiuineranut Naalakkersuisut siulittaasuanik qisuariaateqartitsiniarneq ataasinngormalli iluatsissimanngilaq. Kielsenili allakkatigut akissuteqarluni maanna qisuariaateqarpoq. Kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap nassuiaataa ataatsimiititaliap nassuiaataani isornartorsiutit ilanngullugit tusaatissatut tiguakka. Kim Kielsenip angallatini kammalaatiminut nipisanniartumut attartortereerlugu nipisattassanik Naalakkersuisut allat peqatigalugit qaffaaqataavoq. Qaffaaqataaneranullu attuumassuteqarpallaarsinnaanermut apeqqummik eqqumaffiginnissimannginnera ataatsimiititaliap sakkortuumik uparuarpaa, tamannalu Inatsisartunut immikkut maluginiaqqullugu. Naalakkersuisut siulittaasuata suliami matumani suliamut attuumassuteqarpallaarsinnaanermut apeqqummik eqqumaffiginnissimannginnera ataatsimiititaliap sakkortuumik uparuarpaa, tamannalu Inatsisartunut immikkut maluginiaqqullugu. Nipisattassiissutinilli qaffaaqataanissamut attuumassuteqarpallaanngitsutut imminut nalilerluni akissummini allappoq. Kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap nassuiaataani allassimasutut Naalakkersuisut siulittaasuata attuumassuteqarpallaarsinnaanermut apeqqummut eqqumaffiginnissimalluni erseqqissarumavaa. Tassami Naalakkersuisut suliamik oqaluuserinninnerannut alatillugu Naalakkersuisut siulittaasuata attuumassuteqarpallaarnani nalilermagu. Tamanna Naalakkersuisut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliamut juulip ulluisa 31-anni akissutaanni eqqartorneqarpoq. Ja, ila taamaalisinnaavilugu kisianni. Tamannali Naalakkersuisunut ilaasortanut allanut nalunaarutiginngilaa, tamannalu ajuusaarutigalugu nalunaarpoq. Naalakkersuisulli attuumassuteqarpallaarsinnaanermut apeqqutinik eqqumaffiginninnissaat kajumissaarutigaa. Naalakkersuisut siulittaasuata suli inassutigaa Naalakkersuisunut ilaasortaasut naalakkersuisoqarfinnilu sulisut attuumassuteqarpallaarsinnaanermut alatillugu ajornartorsiuteqartoqarsinnaanermut eqqumaffiginninnissaat, ilaasortallu attuumassuteqarpallaartoqanngikkaluaruniluunniit nalunaaruteqartussaatitaanerat eqqumaffigineqassasoq. Naalakkersuisut siulittaasuat KNR-imiit apersorniaraluarparput. Ullunili makkunani Nuummiinngimmat apersorneqarsinnaanngitsoq Naalakkersuisoqarfiata allattoqarfianit nalunaarput. Qaqortumi mittarfissaq pilersaarutaasumiit minnerulersinnaavoq. Attaveqaqatigiinnermut Naalakkersuisup Inatsisartunilu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap akornanni ippassaq siunnersuisoqarnerani naalakkersuisoq taama saqqummiussivoq. Kalaallit Airportip Qaqortumi mittarfissap illutassaasalu sanaartorneqarnissaanut pilersaarummut neqeroortitsereerluni neqerooruteqartut aningaasaliissutit qaangerlugit akeqartitsimmata aggustip 20-ani isumaqatigiissuteqanngitsoorlutik nalunaarutigaat. Kalaallit Airportsimit nutaamik aappaagu neqeroortitsinissaq siunnerfigineqartoq aningaasartuutissallu ikilisarniarlugit suliaq naleqqussarneqartariaqartoq attaveqaqatigiinnermut Naalakkersuisup mittarfissat pillugit siunnersuinermi apeqquteqaatinut akissummini ilaatigut ippassaq saqqummiuppaa. Suliaq allanngortinneqassappat ilaatigut timmisartut mittarfimmik atuisussat angissussissaannut sunniuteqanngitsumik mittarfiup naalineqarnera kiisalu mittarfiup illutassaasa annikillineqarnerat tamatuma kingunerisinnaavaa. Qaqortumi mittarfissap takissusissaa 1500 meteriusoq Inatsisartunit aalajangiussaareersoq imaaliallaannaq Kalaallit Airportsimit millilerneqarsinnaanngitsoq Naalakkersuisoq ilaatigut nassuiaavoq. Imaappormi millilerneqassappat Inatsisartuni inatsisitigut allannguutitut suliarineqaqqaassammat. Ullumikkut ulloq tassa septembarip ulluisa qulingat. Tassaalluni imminut toquttarneq akiorniarlugu Naalagaaffiit Peqatigiinniit ulloritinneqartoq. Ulloq taanna eqqorlugu Kujataani oqaluffinni unnukkut naneruutinik ikitsisoqartarpoq. Qinoqatigiittoqarluni tussiaqatigiittoqarlunilu. Tamannalumi sakkortuumik nalaataqarsimasut iluaqutigisarnerarpaat. Nanortalimmi nunaqarsimasoq Titta Isaksen ikinngutiminik arlaqaqisunik imminut toquttarneq pissutaalluni annaasaqarsimavoq. Nalaataqartaqattaartaqaanga ukiut tamaasaanngikkaluarput kisianni ikinngutsorpakuluukka imminut toqunnikuupunnguaq aasiit. Tamannalu nalaataqartunut misiginarlutitsisarpoq. Soorunami nalaallugu artornartaqaaq, tupannartaqaaq, annilaarnartaqaaq. Misigissutsit sakkortuumik. Artorsarnarsisartut paasisinnaanagulu soorlu taamatut aalajangernarsoq. Tittali kisimiinngilaq, 2015-imiit 19-imut nunatsinni inuit 213-it imminut toqunnikuusut politiit ukiumoortumik nalunaarutaasigut takuneqarsinnaavoq. Nunatsinni inuit 45 ukioq kingulleq imminut toqussimapput. Sakkortugaluaqisut akueriniarsarisarpara. Taava ikinngutsikka sinneruttut ilisarisimalikkallu nutaat atorlugit eqqartuinikkut oqilisaasarpugut immitsinnut. Ullumikkut septembarip qulingat tassaavoq nunarsuaq tamakkerlugu Naalagaaffiit Peqatigiinniit imminut toquttarneq akiorniarlugu ullorititaq. Nalaataqarsimasut amerlammata Qaqortumi Gertrud Raskip oqaluffiani piffissami matumanerpiaq nalaataqarsimasut katersuutissammata Kujataata provsteqarfiani provst Paneeraq Siegstad Munk ullumi piareersarpoq. Naneruutinik ikitsiumaarpugut. Taava tussiutit inuusuttut nalunnginnerusaat piareersimatippagut. Erinarsoqatigiinni appittoqartussaagut tussiutaanngikkaluit, kisianni inuunerup tunissutaaneranut qujaniutinik imaqartut. Sanaassimagamitsigut. Unnuk imminut toqunnermik nalaataqarsimasut atorluartaraat provstip oqaluttuaraa. Malunnartarpoq unnukkut taamanna aaqqissuussigaangatta sapaammi takukulavallaartanngisagut periarfissatut atorluartaraat. Tamannalu iluaqutigineqartartoq maluginiarneqarpoq. Aamma eqqartugaq qaqittaarneqaleraangat taamannak misigissutsit ukiorparujussuit matuma siorna pisimasuugaluartut qaffaqqittarami. Taamaattumik pisariaqarpoq oqaluffik aamma taamannak atorneqarsinnaasoq eqqissilluni misigissutsit suulluunniit maani atorsinnaanngigut periarfissiissalluta. Oqaluffimmiinnera aamma annertunerusumik oqilisaataasaqaaq. Qineqatigiilluta tussiaqatigiittaratta. Qiaqatigiilluta naggataattut iillarasaarluta qimattarpugut oqiliallattaratta. Imminut toqunnissamik eqqarsaateqalersimagaanni imaluunniit allatigut ajornartorsiuteqarnermi oqarasuaat 801180 sianerfigalugu oqaloqateqarluni ikiortissarsiortoqarsinnaavoq. Imaluunniit 1899-imut allalluni SMS-ikkut oqaloqatissarsiortoqarsinnaalluni. Qaanaap Upernaviullu eqqaani nunaqarfinni pingasuni pisiniarfittaanngitsoornissartik tusarlugu nunaqarfinni aqutsisut kamapput. Kaperlattumi qallunniarneq navianartorsiorfiusarpoq ajunaarfiusinnaallunilu. Qaanaap eqqaani, Qeqertani kiisalu Upernaviup eqqaani Naajaani nutaarmiunilu aappaagu pisiniarfittaartoqarniarunnaarneranut tunngatillugu nunaqarfinni aqutsisunut ilaasortat taama oqarput. Taakku aamma Naalakkersuisut pisiniarfiliortitsinianngikkunik allanik aaqqiissuteqartariaqartut isumaqarput. Kaperlaap nalaani ajornartorsiorneq pisarpoq. Innaarsunnut qallunniaraluarlutik ilaatigut inuunermik akeqartarpoq. Naajaani pisiniarfittaarnissaq pinngitsoorata maannakkut pisariaqartipparput. Aappilattuneersoq Naajaani Innaarsunni Aappilattunilu nunaqarfimmi aqutsisuni siulittaasoq Karl Petersen oqarpoq. Nikolaj Jeremiassen Niaqornaarsummiu Laura Taannaajak Uitsatikitsumut paarlattaalluni Inatsisartunut isissasoq Siumup KNR-imut uppernarsarpaa. Aalisarnermut naalakkersuisuusimasup Nikolaj Jeremiassenip Laura Taannaajak Uitsatikitseq paarlallugu Siumumit Inatsisartunut ilaasortanngussaaq. Laura Taannaajak Uitsatikitsup ilaquttani najorneruniarlugit Inatsisartunit tunuarnissaminik qaammatip uuma aallartinnerani aalajangernerarluni KNR-imut oqaatigaa. Nikolaj Jeremiassen Inatsisartunut qinersisoqarnerani 140-nit taaguunneqarpoq. Nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsorpassuit inissiartaarnissamullu utaqqisut aamma amerlasut inuit pisinnaatitaaffii pillugit Siunnersuisoqatigiit nalunaarusiaani erserpoq. Naalagaaffiit Peqatigiilli innersuussutaat, tassa inuit kikkulluunniit ineqarsinnaatitaanermut tunngasut malinneqartoq, ineqarnermut naalakkersuisoq isumaqarpoq. Inuit pisinnaatitaaffii pillugit Siunnersuisoqatigiit sapaatip akunnerata siuliani saqqummiussimmata ima oqariartuuteqarput. Inuit pisinnaatitaaffii tunngavigissagutsigit aap ineqarnissamut pisinnaatitaaffik eqqarsaatigalugu ajornartorsiuteqarujussuarpugut nunatsinni. Nunatsinnili ineqarnissamut pisinnaatitaaffiit unioqqutinneqanngitsut ineqarnermut naalakkersuisoq inuiaat tillerneranut oqarpoq. Isumaga naapertorlugu pilersaarutit naalakkersuisuninngaanniit periarfissat assigiinngitsorpassuit ingerlanneqarput. Nuummi pisortanit pigineqartunik inissianut attartortakkanut utaqqisut agguaqatigiissillugu ukiut arfineq-pingasut avillugu utaqqisarput. Taama uani nalunaarusiami atuarneqarsinnaavoq. Ineqarnermulli naalakkersuisup nassuiaanera naapertorlugu nunatsinni nammineq ineqarnissamut periarfissat amerlammata Naalagaaffiit Peqatigiit innersuussutaat malikkitsik taanna naliliivoq. Attartortutut kinaluunniit inuk allatsisinnaatitaavoq. Taannalu aamma attartortutut maleruagassat malillugit pinngitsoornani periarfissaqarami taanna ukunani illoqarfinni tamani taakkunani nunaqarfinnilu inoqarfinni 74-iusuni pinngitsoornatik kommunit pigisai assigiinngitsut taakku attartortakkat illut inissiat pigineqartut kialuunniit qinnuteqarfigisinnaavai. Nammineq illuliornissamut Namminersorlutik Oqartussanit taperneqarnissamut periarfissaqarnera kommunillu illuliornissamut aamma aningaasanik pisarnerat ineqarnermut naalakkersuisup aamma tunngavilersuutigaa. Taakkua periarfissat atorluaraanni soorunami periarfissagissaarpoq. Nunatsinni inissaaleqinerujussuarmut tunngatillugu akisussaaffik ineqarnermut naalakkersuisumiinngitsoq Karl Frederik Danielsenip oqaatigaa. Inissaaleqisunut tunngatillugu isumaginninnerup ataaniippoq taannalu aamma kommunip akisussaaffiata ataaniilluni taavalu aamma naalakkersuisoqarfiup allat ataaniilluni. Nunatsinni inissiat illullu katillugit 23.000 missaanniipput. Taakkunannga 11.000-it pisortanit pigineqarlutik. Namminersorlutik Oqartussat inissiaatai 6.000-it missaanniipput, kommunillu inissiaatai 5.000 missaanniillutik. Namminersorlutik Oqartussat inissiaatai kommuninit tigujartuaarneqarnissaat pilersaarutaavoq. Inissiat oqartussanit pigineqartut amigaataajuarnissaat ineqarnermut naalakkersuisup qularinngilaa. Soorunami pisariaqartitsisoqartuaannassooq pisortat pigisaannik illoqarnissaq, inissiaqarnissaq, pisariaqartitsisut, pisariaqartitsivissut soorunami taakkua pinngitsoornatik pisortat isumagisussaagaat una ingerlattussaavarput. USA-p kitaani Oregonimi nuna ikuallarujussuarmat illut 100 alikkaat ikuallagussaapput. Røgstarsimiillu allaaserineqartut naapertorlugit nukappiaraq 12-inik ukiulik taassumalu aanaava Oregonimi illoqarfiit annersaanni Portlandimi ikuallattoqarnerani ajunaarput. Oregonimilu maanna nunap ikuallannera naalagaaffiup oqaluttuarisaanerani inunnik pigisaanillu ajornarpaamik annaasaqaataasoq guvernørip Kay Braunip aarleqqutigivaa. Naalagaaffimmi tassani nunap ikuallannerani ajornarpaamik pisoqarmat inuit 13-it 1936-mi ajunaarput illoqarfillu Brandon taamani pioneerutigalluni. Aarutsimi inuit 190-it inuunerannik naleqartumik sakkortuumik qaartoqareersorlu qaammat ataaseq qaangiutiinnartoq talittarfimmi annertuumik aamma ikuallattoqarpoq. Ikuallanneq qanoq aallartissimanersoq ilisimaneqanngilaq. Ikuallattorli qernertuinnarmik pujortoq takuneqarsinnaavoq. Qaammatip ataatsip matuma siorna qaartoortoqarmat ammoniumnitrati 2800 tonsi qaarpoq. Beirutsillu ilarujussuani inissiat allallu ajoquserneqarlutik. Covid-19-imut akiuussutissaassinnaasoq Ruslandimi Moskvami misilerarneqaleruttorpoq. Ulluni 180-ini misileraanermi inuit kajumissutsiminnik peqataarusuttut 40.000-it nakorsaammik misileraaffigineqassapput. Akiuussutissatut misileraatigineqartoq Sputnik 5-imik atserneqarpoq, nakorsallu aamma misileraaffigineqartut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Taakku ilagaat Moskvami napparsimavimmi nakorsat qullersaat. Я как инфекционист прекрасно понимаю, что Nappaatinik tuniluuttoqartillugu akiuussutissaq nappaammut akiuiniarnermut sunniuteqarluarnerpaasoq paasilluarsinnaavara. Tamannalu maanna neqeroorutigineqarpoq. Nunamut nalusarluinnarmut angajoqqaat qimallugit qaqugulu nunagisamut uteqqinnissaq nalullugu aallarneq. Tassa uuma nukappiaqqap David Christoffersenip Danmarkimut 1954-imiit 1956-imut napparsimavimmi najugaqartitaanermini misigisaminngui. David Christoffersenip inuunermini misiginikuusai suut piviusuunersut uppernarsarnissaat ilungersunarsimavoq. Allagaatimmi paasiniaaffiusinnaasut nunatsinniinngillat. Tamannalu pillugu Nunatta Katersugaasiviani aqagu saqqummersitsoqalerpoq. Tikipparput inuit tupinnartukulu. Takalaallutik aterama. Anneraalerlunga, kamitarlunga, kalaallutik aterpunga taamani. Tikikkama Sankt Josef Hospitalimi. Atsiaq piiarpaa. Qallunaatullu atsialerserlunga taamani. David Christoffersen arfineq-pingasunik ukioqarluni Danmarkimi meeqqat napparsimavissuanut apuukkami ilaatigut taama eqqaamasaqarpoq. Inuillu taamatut oqaluttuassallit ilumut piviusumik taama misigisaqarsimanersut uppernarsarnissaat ilungersunartarmat Tina Enghoff assit nipillu ilaatigut atorlugit saqqummersitsissalluni aalajangerpoq. Arkivhistorie om, Danskit allagaateqarfianni, tassa naalagaaffeqatigiit allagaateqarfianni toqqortaatit ilaannit oqaluttuaavoq. David Christoffersen Danmarkimiinnermini kalaallisut oqaatsini puigorpai. Kalaallit Nunaannullu angerlarsertarnermik meeraqatini ilagalugu pisullutik nunatsinnukarniarnertik ima eqqaamasaqarfigaa. Taava pisuinnaq tassa avannamut sunaaffa Sjælland avannaanut ingerlaarsimasugut nukappiaqqat marluk. Aamma kinnari. David Christoffersen 1946-mi Papikatsimmi inuuvoq. Danmarkimullu nassiussaanermini takussutissaqalermat David toqqissiallassimaqisoq nuliata Kirstine Christoffersenip oqaatigaa. Davidimi juunimi aanaartooreernermi oqalussinnaajunnaarsimavoq. Tassa assut tanngassimaarnakulukuluuqaaq, uannaakulooqaaq pisimasoq ilumut eqqortumik maannakkut aallakaatinneqalermat. Qujanaqaaq. Kalaallit 20-t missaanniittut oqaluttuarisaanertik pillugu ujartuillutik nunatta allagaateqarfianut ukiumut saaffiginnittarput. Allagaatillu nunatsinniinngikkaangata paasissutissanik ujaarlerneq ilungersunartarpoq. I arkiver uden for landet. Allagaatit nunatta avataaniittut pissarsiariuminaapput. Takorloorsinnaavara utoqqaalluni paasiniarusukkaluarluni qanoq ilungersunartigissanersoq. Imaassimavoq David inunngorami niuata illuanaaneruvoq meeraanerminilu tusialluni pisuttarluni. Tamannalu pissutaalluni aalajangersimasumik nappaateqarsoralugu Danmarkimut 1954-imi nassiussaavoq. 1950 naajartornerani Kalundborgimiillunga oqarfigitippunga David Kalaallit Nunaannut pilerputit. Tassanngaannaq upernaakkut. Davidip oqaluttuaa kalaallinit amerlasuunit ilisarineqarluarsinnaasoq saqqummersitsisut ilimagaat. Davidip tusaaneqarnissaa taava anguneqassaaq. Oqaluttuammi annikitsut annertuunngorsinnaapput. Niiffigerpoq arnaq mikisunnguukkasi nalullugulu puigorlugu kinaasoq. Sunaaffa anaanera. Tigivaanga. Tigigaminga tassa iparannavaappaanga ilisaralinga. Danmarkiminngaanniit qilaamut portusooq. Samunga Kitsissinut piniariartarfimmut illuaraaqumut pulalluni iserluni. Tupinnaq. Saqqummersitsineq Nanortallip Katersugaasiviani saqqummersinneqaqqaartussaagaluarpoq. Coronali pissutaalluni Nuummi saqqummersinneqaqqaalerluni. Nanortalimmi septembarip 25-ani saqqummersinneqassaaq David Christoffensenilu tassani peqataassalluni. Saqqummersitsineq displaytsimik taaguuteqarpoq atuakkatullu saqqummerumaarluni. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, unnussiorluarisi.